Revisar las facturas de reparaciones que se realizan en una comunidad es un trabajo que seguramente no le des la importancia que deberías, pero tiene un gran valor, ya que es nuestro día a día y de ello depende la satisfacción de los vecinos. En el siguiente infograma te mostramos todo lo que tienes que tener en cuenta para que la factura sea acorde a los trabajos y al presupuesto acordado. Como ves, Fincus te lo pone fácil.